Prezidente CCI-TL apela ba sidadaun hotu atu sai lutu ba investimentu sira iha rai-laran, nune'e bele hetan konfiansa husi investidór internasionál. Kinta ne'e, Prezidente CCI-TL hamutuk ho governu inaugura fábrika prosesamentu MAIC iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera, ne'ebé mak investe husi empreza Timor Global. Iha serimónia inaugurasaun ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, governu iha kompromisu apoia setór privadu nasionál, tanba ne'e empreza nasionál sira presiza halo parseria ho setór privadu husi rai-liur, nune'e bele dezenvolve ekonomia rai-laran. Ne'e hatudu katak setór privadu iha ninia papél importante iha dezenvolvimentu ekonómiku iha rai. Ita hatene governu halo nia polítika makroekonómiku. Maibé mikroekonómiku, governu hamutuk setór privadu mak bele. Ita hatene esforsu tomak ita-nia governu hotu-hotu nian, mai iha nonu governu, lideradu husi ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot, Xanana Gusmão, hakarak loos duni setór privadu tenke la'o. Liuliu setór privadu nasionál. No mós fó benvindu investidór sira mai husi liur. No mós hakarak atu parseria forte entre setór privadu nasionál, no mós maluk sira mai husi liur. Ha'u ko'alia ne'e, ha'u ko'alia investimentu. Maluk sira mai husi liur, hanesan investidór estranjeiru sira, ne'ebé mai investe hamutuk ho ita. Atu duni ekonomia ida-ne'e. Investimentu sira hanesan ne'e la'ós de'it kampu de traballu, la'ós, ne'e problema boot ida hakarak duni atu diminui dezempregu iha rai. Ne'ebé tau mós ita-nia produtu iha merkadu rejionál, ne'ebé agora ita tama ba ASEAN, merkadu globál, internasionál, ne'ebé ita tama ona ba Organizasaun Mundiál do Komérsiu, no mós atu fó sustentabilidade ba ekonomia nasionál. Nune'e Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste apela ba sidadaun sira atu sai lutu ba investimentu iha rai-laran, nune'e bele hetan konfiansa husi investidór internasionál hodi mai halo investimentu iha Timor-Leste. Timoroan hotu, ita-boot sira mak tenke sai lutu, ita-boot sira mak tenke sai lutu, sai pagar ba investimentu ida-ne'e. La presiza PNTL mak tenke mai hein. Ho respeitu tomak ba señór komandante sira ne'e. Sidadaun ida-idak hatene atu proteje investimentu. Bainhira investimentu iha Railaco ne'e seguru, iha Ermera seguru, iha Timor laran tomak seguru, mak ema sei la ta'uk atu tau nia osan iha Timor-Leste. Ida-ne'e ha'u-nia mensajen ba maun-alin sira, liuliu ba Railaco-oan sira, agrikultór sira, imi preokupa durante ida-ne'e, kona-ba imi-nia produtu atu tau iha merkadu, ne'e dalan ida atu tau imi-nia produtu iha merkadu. Buat hotu iha moris ne'e, importante mak ita-nia komunikasaun. Loroloron ita servisu ne'e, ha'u ga fiar katak hotu hasoru problema. Ita uma laran ida mós, inan-aman oan sira problema, ainda por cima iha servisu fatin. Problema entre empregadu sira ho patraun. Normál, ne'e akontese. Maibé komunikasaun mak importante. Husu ba Na'i autoridade lokál sira, líder komunitáriu, xefe suku, xefe aldeia sira, atu halo aprosimasaun fatin sira hanesan ne'e. Fatin sira ne'e nian. Señór Bobi la mai foti rai ne'e lori tiha ba Dili ka lori tiha ba Singapura. Nia kuda, nia osan iha ne'e. Katak nia fiar iha Railaco. Entaun imi mós tenke kaer ba nia fiar ne'e atu proteje nia. I problema ruma karik ne'e entre empregadu sira, imi buka atu ajuda rezolve. Só hanesan ne'e de'it mak ita bele atrai investimentu ba ita-nia rai. Iha fatin hanesan, Diretór Empreza Timor Global hateten, investimentu ida-ne'e bele kria rendimentu ba família agrikultór sira, no mós kria empregu ba timoroan sira. Modelu ne'e kria rendimentu estavel, liuliu ba família sira, hadi'a saúde, rai no reziliénsia, no kria servisu lokál. Projetu ne'e bele sai xave atu muda futuru rai. Durante ne'e empreza sira halo esportasaun MAIC ba rai-liur, maibé daudaun ne'e empreza Timor Global loke ona investimentu fábrika prosesamentu MAIC ba trigu hodi esporta ba merkadu nasionál no merkadu internasionál. Lamberto da Silva, GMN.